Mayad nga adlaw probinsya kang Antique. Kag para sa mga headlines nga natipod kang PIO News Team, proyekto kang PHO, UNICEF kag Relief International sa Kaluya napatuman. Governor Rodora J. Cajao ginpangunahan ang pagpanagtag kang educational assistance. First Pamugon Festival 2024 nangin mabinungahan. Kag para sa balita na hanangad sa proyekto kang PHO, UNICEF kag Relief International, may report si Reza Mosquite. Mainit nga ginbato ni Municipal Vice Mayor Belfi Duran kang kaluya ang Provincial Health Office o kon PHO kaimaw ang mga miyembro halin sa United Nations Children's Fund o kon UNICEF kag Relief International sa Sangka Courtesy Call. Ang PHO, UNICEF kag Relief International nagborliganay sa National Immunization Program nga pinunduhan kang Global Affairs Canada o kon GAC nga nakatuon sa pagsulbar sa mga bata nga wala pa nakapabakuna amuman sa mga kulang sa immunization. Samtang ginplanuhan man ang mapamayad ang coverage kang bakuna sa bilog nga probinsya. Ang isla kang kaluya sara sa 7 ka munisipalidad nga may pinakanaba nga rate kang immunization sa probinsya. Gani, ang Diang Liyok suportado gid ni Governor Rodora J. Cadiao. Para sa Antique News Update, Reza Mosquete, PIO Antique, UA Intern. Governor Rodora J. Cajao ginpangunahan ang pagpanagtag kang educational assistance. Kag para sa detalye, may report si Sunshine Zabanal. Sa handom kang pag-ulikid kang aton Governor Rodora J. Cadiao para sa kauswagan kang probinsya, ang naging pangunahan ang pagpanagtag kang ayuda paagi sa educational assistance para sa tumandok nga Antiqueño sa Binirayan Sports Complex. Ang mga benepisyaryo kadya amo ang mga estudyante sa kolehiyo nga naghalin sa narisari nga kabanwahanan, kaimaw ang banwakan San Remigio, Bugasong, Tubias Purnir, Aninii, Sibalom, Patnongon, Lawaan, Bilison, kag San Jose de Buenavista. Handom kadya nga programa nga suportaran ang mga estudyante nga gabatsyag kakabudlay sa andang nga pag-eskwela, kag malabot ang andang mga handom sa kabuhi. Luwas man sa scholarship grant, naghiwat man si Governor Rodora J. Cadiao kang paraffle draw kung sa diin pulo ka mga estudyante ang maswerte nga makabaton ka smartphone. Ang diyang programa kang provincial government ang nagumpisa kang 2015 sa pagpanguna ni Governor Cadiao sa katulad, 5,000 ka mga estudyante sa bilog nga probinsya ang benepisyaryo sa nasambit nga programa. Para sa Antique News Update, Sunshine Zabanal, PIO Antique, UA Intern. First Pamugon Festival 2024 nangin mabinungahan. Kag para sa balita, may report si Manilyn Valentin. Ang una nga tuig nga selebrasyon kang Pamugon Festival nga ginselebrar sa Barangay Magarang Patnongon Antique anangin masadya kag mabinungahon tungod ja ginatindiran ka mga lokal nga opisyales halin sa probinsya nga ginapangunahan ni Gobernador Rodora J. Cadiao. Diyaman ginimawan ni SP member Carmela Rose Di Mamay kag anay Congressman Paulo Everardo S. Javier. Nangin mainit ang pagabi-abi sa mga nasambit nga personalidad nga ginapasalamatan gid kang andang punong barangay Jan Pabi Ongsod. Dugang kadya ginimawan man kang mga nasari-sari nga kapitanes halin sa kaingod nga barangay ang nasambit nga selebrasyon. Nagtugro si Gov Cadiao kang bola sa barangay para magamit kang pamatanon sa sports activities. Ang barangay magahiwat ka 3 ka adlaw nga selebrasyon kung sa diin amo dya ang una nga adlaw. Para sa Antique News Update, Manilyn Valentin, PIO Antique, UA Intern. Agto kita sa tilaga kinaraya kag trivia Antiqueño nga ikadulong ni Manuela Samulde. Mayad nga adlaw ang aten tinaga kinaraya amo ang lasaw. Ang lasaw nagahalin sa banwa kang lawaan kun sa diin jagin buhat pamaagi kang pagtunaw kang moskobado nga kalamay kag ginsilid sa kawayan hasta nga magragket. Ang diya nga pamaagi kang pagraha nagapakita kang pagpreserba kang kultura sa aten probinsya.
Antes kita magpadayon sa atin trivia antikenyo, pamatian kaglantawon anay natin kung ano ang paging chindi kang atin mga kasimanwa sa tinaga kinaraya nga lasaw. Ako gali si Lori Dick Barcenan, 23 years old, single, galin sa Bilisan, Antique. So may pamangkot lang kami, para kanimo, anong paging chindi mo kang tinaga kinaraya nga lasaw? Para kanakon, ang pag-intindi ko kang lasaw is galita na sa tubo nga which is amat-amat nga patunaw, tapos hasta nga maggalawit na sige nga halo-halo. So abor na ang ginatawag nga maskubado, wala raw, tas Ko na si Marley Di Mamay, taga Burok-Burok, Bilisan na Antique. Ang lasaw, amura ang kung magraha kang tubog lara, mahimo kalamay, mahimo ka na lasaw, basta maghimo ka kalamay. My name is Ria Chin. I'm 15 years old. Fourth year college. I'm grade 10 student. Para kanimo, anong paging chindi mo kang tinaga kinaraya nga lasaw? Para kanakon, ang lasaw is halin sa duga kang tubo nga ginatabo ka lang. Thank you! Para sa atin, trivia antikenyo. Manan nyo bala kung ano nga banwa ang may pinakabahal nga produksyon kang kalamay sa Antique? Sa mga kabanwahanan kang probinsya kang Antique, ang munisipalidad kang Lawaan kilala tungod sa produksyon kang Muscovado nga kalamay. Sanda kadya ang may pinakalapad nga hektarya kang tubo sa bilog nga probinsya. Kang tuig 2023 nagalabot sa 14,728 tonelada ka tubo ang naani sa 369 ka hektarya sa nasambit nga banwa. Rebyaman kara naghalin ang produkto lokal kang mga tagalawaan nga ginahimo pang nyamis, pasalubong, kag ginabaligya sa sari-sari nga banwa sa probinsya, patas kang lasaw, bandi, kag beteng-beteng nga ginabalik-balikan gid, kang tanan ilabirang gid kang mga turista. Ako dya si Manuela Pisa Mulde para sa Tinaga Kinaraya kag Trivia Antikenyo. Kag amuto mga balita nga natipon kang bilog nga puwersa kang PIO News Team. David Aragon, PIO Antique.